Horas madihita sa luhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipaso dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagawi jamita di Minggu Rogate 22 Mei 2022 imana tersurat di Jakobus bidu 5 mamukasian ayat 10 tolu rodi ayat 10 alu dohot topik minggu maka burjuhot tangiang bertekun dalam doa. Hujahama dihita songonoma hata ni Tuhata. Moluadong di tonga-tonga muna na tumaon na porsuk martangiang maibana. Moluadong na marlas ni roha marede maibana. Moluadong na marsahi dihamu di juma akasitua ni huriai asa ditangyak ko ni bana. Didapol ma ibana doho miak marhiti-hiti guar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiang hapor siaunima na marsahiti. Jala paheheon ni Tuhani maibana. Sesama nang dosana molutung adong diulahon. Atong masitopota dosa mahamu dohot masitangyangan. Asa malup pamu. Na margugusitutudo tangyang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolma dosi Elia sabakko dohot hita. Gugudo iba na martangiang. Unang joloro udan. Jaladang ro udad ditanoi. 3 tahun ono bulan lilingna. Dungi diulahima martangiang. Jala dilehol langitima udan. Dungi di patubuhot tanoima perbuena. Ima hata ni Tuhata. Songon nataboto tema surat Jakobus ima namate do hapor siauni naso marulaon. Iman tanpa perbuatan-perbuatan adalah mati. Budi anu taida di Jakobus 2 ayat 20. Sianom mataida babua surat Jakobuson sangat menekankan tentang perbuatan yang lahir dari iman. Ikon na tubusian hapor siaudo parulauni. Punya iman tapi tidak tampak dalam perbuatan itu bukan iman. Sebaliknya perbuatan baik tetapi tidak lahir dari iman, itu juga bukan perbuatan Kristiani. Gudang dohala Kristen madok dirina na porsea, alai ulonna takko bardope tu haporsiaonna. Alai unak salah hita, torobdo naso Kristen, alayak ka ulaw na dinggad do diula. Bahkan kadang-kadang duminggad do ulaw na siyan halak na mangguari dirina Kristen. Di sommataida hadumuan nasotar sirang antara haporsiaun dohot parulaon. Iman dan perbuatan itu adalah satu, tidak bisa dipisah-pisah. Ibarat dua sisi dari satu mata uang, tidak terpisahkan. Songonima pabahenani parulauni dohot haporsiauni. Lau songoni manuaing nataida di bagasa trupuk jami taon hadumuan natutangiang. 2 tanpa iman adalah mati. Namati do tangiangi moloso marulaon. Jadi tangiang ikut sadalan manang saurdo do dohot haporsiaon. Beri kita ma didok di ayat 15 dohot di ayat 10 bagian B. Ayat 15 didok di si 2 yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang sakit itu. Tangiang haporsiaon. Molo dia ayat 10 nomi ini mungkin yang sangat populer bagi kita. 2 orang benar bila dengan yakin diduakan sangat besar kuasanya. Yakin. Molo dihatabata didok dihaburjuhon. Yakin berarti iman, beriman. Dajuk-juk do tadokon berkeyakinan, yakin.
Jadi dua orang benar bila dengan iman diduakan sangat besar kuasanya. Sekali lagi, dua orang benar bila dengan iman diduakan sangat besar kuasanya. Nah, kedua ayat ini ingin menegaskan bahwa dua itu harus disertai dengan iman. Tanpa iman, dua hanyalah kata-kata biasa yang tidak ada kuasanya. Sianon magabita atusi tang dihata-hata nitang yangi hape gugu nitang yaktai. Alai di hapor siyaw taido. Nah, menentukan dua itu mujarab atau tidak bukan pada indahnya rangkaian kata-kata dalam dua, tetapi apakah dua itu lahir dari iman kepada Tuhan. Contoh tangiang merdongan hapor siyaon, ima songon tangiang nisi Elia na tajaha di turpukon. Jalabui dia not tapatudus tu sada raja-raja 17 manang di sada raja-raja 10. Nungata bigi berita ni di jamita ni minggu nasal puate. Alani sutungadong besian hita na mabiar martangiang. Sutungadong be nama dok ada kuboto martangiang ninna. Martangiang dak soal baka tate. Tangadong bakatu martangiang ninna. Berdua adalah soal mau atau tidak mau. Dak soal bakati. Jala sutungadong be tuan nami na tiba-tiba haci butuhana, haci tuluna hola disuruh martangiang. Boha, yado di ide hamu songoni, hola disuruh martangiang pitor topua dok sahikna. Hamak kadongan, asing dua tanpa iman, taida dumuse sia turpukon pabuatang yangi, ikon saurdo dohot parulao. Maksudnya asing ni dua tanpa iman, taida do muse diturpukon pabuatang yangi ikot saurdo dohot parulao. Jadi dua tanpa iman itu adalah dua yang tidak bermakna, dua yang mati. Di sini juga dua tanpa perbuatan adalah mati. Dua tanpa aksi atau tindakan tidak berarti apa-apa. Sahalinai dohonon, tangiang bukanlah rangkaian kata-kata yang indah. Taksual malo manangdang menyusun hata-hata ni tangiangi. Persoalan na ima boha dung martangiang diulahun ibana do tangiang nai, ditindak lanjuti ibana do pangiduan nai. Ay kudang namalo martangiang, gergir martangiang, alehola martangiang. Karena itu dua terletak dalam perbuatan, terletak dalam tindakan. Berdua bukan hanya soal memejamkan mata, pipi mata, melainkan juga membuka mata, melihat kenyataan masalah yang sebenarnya. Berdua bukan hanya melipat tangan, melainkan juga turun tangan dan melakukan tindakan nyata. Duktadok amin, tang mungkin sailopit terus tangatakan. Ikut tabuk kado, ikut turut tangan do. Jaladung tadok amin, dang mungkin saya pipi matata si malolokta. Ikut tabuk kado si malolokta. Hama kadongan sering dua, sering maksud tu binege tangiang lahumanga songonon. Tuhan, sarihum mah kadongan nami na soda potas si panganon. Ninna di tangiang nai. Sian isi ni tangiang naon, idaon sahira na saridu ibana tuakan na somangan. Iba ibana muladong na so dapotas si panganon. Hape ibana bui mangan. Maceta bubi giot tangiang nai. Alay begitu amin, justru ibana do nasomanari hodongan namangan. Kasay juk do tadok, si partangiang majumulu mangan ninna, dungi mangihu mana asing. Begitu dibuat ibana si pangano ni, mami torsay sungud duluk si manuk na mapiring nai ala ni susu na. Gabirang dapok be na dipudi.
Jala na sangat bertolak belakang tutang yang nakining, gudang masih panganoni na marabolongan di piring ne. Anggo naking manarihod do. Manarihod na somangan. Hape kenyataan justru gabi mambolokon si panganod do. Ima juga ada contoh di mana dua sering tidak sejalan dengan tindakan manang parulaon. Asa di doksi Jakobus di surat naon namate do tangyangi molodang di bagasan aka perbuatan. Sian nama saun memang toktong do pehita ikom marsiajar martangiang. Jelas saya tadok ma ajari mahami martangiang Tuhan. Jadi tang adong natamat martangiang. Jadi tangiang iko saurdu do dohot parulaon ima nanaing dokonon. Hamu kadongan molo didok dison ia adong di tonga-tonga muna na tumaun na porsuk martangiang maibana. Molo adong na marsahi di hamu di juma akka situa ni huriai asa ditangiakon ibana. Na marlapatad dui asa tahari kotoma na martangiangi. Sa sitong na dakolan na tumaun na porsuk do na marsahi tate. Ay gudak si tangyak konoton. Na pasti tahari kotoma na martangiangi. Tahaburjuho ma na martangiangi. Molo didok di sisi tua manang penatua jemaat di Alkitab, dada marlapatan ni hola situa do na bui martangiang. Dauk songoni maksudna. Molo ditunjuk di sisi tua, ala memang sada ulau ni situa ima martangiang. Dakola marageda ulau ni situa te. Jadi molo adong dope situa nama jua martangiang, bangari ko learning muse ibana. Taringot tumiak na nidok na disi, upikir hola perhitia duih. Akup na. Akup ni tangiangi kan? Sarupa doi rupa ni molo seta dok angguarong do pe digijang ni hata mauliate lehonon nami do ninna kan adong harung do pe digijang ni hata mauliate baha mauliate onate ai mauliate holak kata di aleha mauliate on bapa bahenan narumikot ima marhiti-hiti guarni Tuhani dalam nama Tuhan. Jadi dang di miak na inakiningan. Lapatanna baik dua maupun minyak yang dioleskan harus di dalam nama Tuhan. Memang nuaing longang duiba gabiadong nomor 33 miak urapa nate. Kesan niba gabi miak naudo nau marga dang be guarni Tuhani. Manak mahita bah. Hama kadongan tahaburjuhoma martangiang bertekunlah dalam doa. Seorang ahli bedah di kota New York pernah menulis demikian. Di dalam operasi, dua ternyata dapat mengurangi ketegangan-ketegangan otot. Dua dapat menurunkan tekanan darah dan mengurangi bahaya serangan jantung, yaitu bahaya yang sering timbul kalau operasi itu dihadapi dengan rasa tegang dan takut. Dengan dua, pasien menjadi tenang. Karena itu, kemungkinan untuk suksesnya sebuah operasi menjadi lebih besar. Begitu juga proses penyembuhan setelah operasi dijalankan. Tuhodo nanido ni ahlion. Ai hita bijuk do ta adupi na songoni. Molo adong nanaing operasi di rumah sakit, say jumulu do tatangyakon, tinangyakon. Asa tenang, jala asa unang tegang, jala dang mabiar ibana mengadupi operasi i. Bahkan hita pe mungkin ta adupi do rupani. Sebelum masuk tu ruang operasi i, ta jodoh kasih partangiang, martangiang. Asa tenak kita mengadupi proses operasi i. Hama kadongan tidak satu sel pun dari tubuh kita yang tidak dapat tersentuh dan terpengaruh oleh kuasa doa. Bukan hanya tubuh kita,
doa juga berkuasa atas jiwa kita. Melalui doa, Allah mencapai dan menyentuh kehidupan kita yang terdalam. Itu sebabnya Billy Graham, penginjil terkenal itu, pernah berkata, kunci suksesku tidak terletak pada kepandaianku berkhotbah, tidak juga pada kerapian organisasiku, tetapi pada doa. Imadido ibana. Doa juga berkuasa atas situasi di sekitar kita. Situasi di sekitar kita mungkin tidak bisa kita ubah, tetapi kita dapat menghadapinya dengan doa. Hamua kadungan, buhado molo adong manulak martangiang, dangolo au martangiang ninna. Buhahuroha molo so martangiang ninna ibana. Sungguh dia do sikap tatusi. Molo adokpe na manulak martangiang, gak ada masalah. Ahita pe molo so martangiang gak ada masalah. Datuk pitorro gempa bumi manang tsunami molo so olo hita, molo so olo ibana martangiang. Datung pitorro malapetaka tu ibana molo so olo martangiang. Alai taingo ma tangiangi dus songo listrik na dijabutai. Maksudna arus listriki molo so ta on, molo so ta hon, pedang masalah. Dang on ibana, dang dipagala maksudna. Datung ro parpelen memuruhi hita, memuruhi hamu. Ala so di pangulu. Yesui pitor di gotap apunanai. Tau. Molo naing pangulumu ba pangulu. Hakmu do panguluhon dohot pamatehoni. Molo so di panguluho listrik na di jabumi isi hurohan na gulapan. Ba molo so on ba on nate. Alai memang saya dong do na lomoro hana di nahulum. Harong do hala na solomoro hana rupani martangia. Idi ati buadong suku-suku songoni tangolo buado akan na solo martangiang ini enggak ada masalah. Dus di songon naudok nakiningan listrik na dijabute. Dakta pagalak ya lomot tadi sih. Alehita do na mga dupi kegelapan. Songoni manuang tangiangi hita do na mamutuson martangiang manangdang. Molo-olo hita martangiang berarti kita mempersilahkan Tuhan masuk ke dalam hidup kita. Membiarkan Tuhan menerangi hidup kita, rumah kita. Kemudian kita akan menikmati dan mengalami kuasa Tuhan di dalam diri kita secara pribadi, juga di dalam rumah tangga kita. Dusungon arus listrik nakining. Molo naing tapa luas galak berarti tapa luas ma listriki patiurhon jabutai. Songoni matangiangi di nguluta. Atong say tahaburjuhom ma martangiang. Amen martangiang mahita. Mauliate matuhan dihatam na badiai pauraton di bagasar rohanami. Asa di parbuho katamia ka parbue na denggan parbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.